Allahu Ekber, Allahu Ekber. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram din qardaşlarыбыз, vatandaşlar. Bugün biz һеҙҙең менән иман тураһында һөйләшеүебеҙҙе башлайбыҙ. Иман мосолман өсөн булған иң мөһим әйберҙәрҙең береһе. Иман тигән һүҙҙең мәғәнәһенә килгән ваҡытта ул беҙҙең әмәнә тигән, ягъни ышаныу тигән ҡылымдан сыға. Мына ошо ышаныу тигән мәғәнәгә эйәлә инде ул иман тигән һүҙ. Һәм дә шулай уҡ борон-борондан беҙҙең мәдрәсәләребеҙҙә, диндә өйрәнгән ваҡытта ла, мәсеттәрҙә лә Аллаһа Тәғәләгә ышаныуҙы, һәм дә шулай уҡ Аллаһа Тәғәлә беҙгә бойорған әйберҙәргә ышаныуҙы аҡида тигән фән аҫтында өйрәнгәндәр. Нимә һуң ул аҡида? Аҡида тигән һүҙгә килгәндә, ул шулай уҡ беҙҙең ғәрәп теленән килеп ингән һүҙ, һәм унда ул ғаҡада тигән ҡылымдан килеп сыға. Ғаҡада тигән ҡылым ул бәйләү, төйнәү тигәнде аңлата. Яғни бәйләп, уны нығытып ҡуйыу. Мына беҙ ниндәйҙер әйберҙе төшөп ҡалмаһын тип, ныҡлы булһын өсөн, беҙ аны нығытып, бәйләп ҡуябыҙ. Мына шуға күрә лә, мына ғаҡада тигән ҡылым, ул бәйләү, нығытыу тигән мәғәнәгә эйә. Мына шуның кеүек кешенең ышаныуы Аллаһы Тәғәләгә, һәм дә шулай уҡ Аллаһы Тәғәлә ебәргән барлыҡ әйберҙәргә ышаныуы ла, ул мына шул нығытыу тигән мәғәнәгә эйә. Яғни уның күңелендә ул шул тиклем нығынырға тейеш, унда һис бер шиктә булмаҫҡа тейеш. Был турала беҙ һөйләшеп киткән ваҡытта шуға иғтибар итергә кәрәк. Иман нигеҙҙәренә килгән ваҡытта уларҙың иң төп иман нигеҙҙәренә килгән ваҡытта шуны әйтергә кәрәк. Иң беренсе, әлбиттә, һәр бер мосолман ул Аллаһа Тәғәләгә ышанырға тейеш. Икенсеһе, ул да булһа Аллаһа Тәғәләнең фәрештәләренә, яғни Аллаһа Тәғәләнең фәрештәләренең барлығына, булғанлығына, Аллаһа Тәғәлә уларҙы барлыҡҡа килтергәненә, уларҙың төрлө вазифалары булғанына ышанырға тейеш. Өсөнсөнән, мосолман кеше Аллаһа Тәғәләнең китаптарына ышанырға тейеш. Аллаһа Тәғәлә төрлө изге китаптар төшөргән. Шул иҫәптән беҙҙең өсөн, мосолмандар өммәте өсөн булған изге Ҡөрьән дә. Мына шул китаптарға ышаныу да иман нигеҙҙәренең береһе булып тора. Һәм дә шулай уҡ Ҡөрьәндә әйтелгәнсә, пәйғәмбәрҙәргә ышанырға тейешбеҙ. Яғни уларҙың ысынлап та Аллаһы Тәғәлә илсеһе булыуына, Аллаһы Тәғәлә тарафынан ебәрелеү тарафына ышанырға тейешбеҙ. Был турала Ҡөрьән Кәримдә былай тип әйтелә. Баҡара сураһында Аллаһы Тәғәлә әйтә: «Әмәнә расулу бима унзила илайһи мин раббиһи вәл муъминун». Аллаһ Рәсүле һәм дә шулай уҡ мөъмин мосолмандар Аллаһы Тәғәләнән төшөрөлгән барлыҡ әйбергә лә ышандылар. Әмәнә билләһи вәл мәләикәтиһи вә кутубиһи вә русулиһи лә нуфарриҡу бәйнә әхәдин мин русулиһи. Улар ышандылар Аллаһы Тәғәләгә, уның фәрештәләренә, уның китаптарына, уның рәсүлдәренә, яғни пәйғәмбәрҙәренә. Һәм бына ошо аяттан күренеүебеҙсә беҙ әйтәбеҙ, Аллаһы Тәғәләгә ышаныу, ул иң беренсе Аллаһы Тәғәләнең үҙенә ышаныу, уның фәрештәләренең булғанына ышаныу, ул ебәргән китаптарҙың булыуына ышаныу, һәм дә шулай уҡ ул ебәргән пәйғәмбәрҙәрҙең булыуына ышаныу. Һәм дә шулай уҡ билдәле бер хәдистә былай тип әйтелә. Бер тапҡыр Ғүмәр ибн әл-Хаттаб һәм дә шулай уҡ башҡа сәхәбәләр пәйғәмбәр менән ултырған ваҡытта уларҙың эргәһенә бер ят кеше килә. Был кеше улар өсөн таныш түгел. Уның кейем өҫтөндә аҡ кейем, сәстәре таҙа, ҡара, һәм уның юлсы, сәйәхәтсе, мосафир булғаны һиҙелмәй. Мында булған кеше лә түгел, юлдан килгән кеше лә түгел, һәм шуға күрә лә улар өсөн был бик ғәжәп була. Ул бер ҙә ҡурҡып тормайса, туп-турап Мөхәммәд пәйғәмбәрҙең алдына килеп ултыра. Хатта Ғүмәр ибн әл-Хаттаб әйтеүе буйынса, уның тубыҡтары пәйғәмбәребеҙҙең тубыҡтарына тейҙе. Яғни шул тиклем яҡын килеп ултырған. Һәм пәйғәмбәребеҙҙән һорай башлай. Ислам тураһында, иман тураһында, ихсан тураһында. Иман тураһында һораған ваҡытта ул былай тип һорай: нимә ул иман ти? Һәм пәйғәмбәребеҙ әйтә: иман ул Аллаһы Тәғәләгә ышаныу, уның фәрештәләренә ышаныу, яғни уларҙың булғанына, барлығына, уның китаптарына ышаныу, Аллаһы Тәғәлә ебәргән китаптарҙың булғанына һәм унда яҙылған әйберҙәрҙең хаҡ булыуына, Аллаһы Тәғәләнең һүҙҙәре булыуына, һәм дә шулай уҡ пәйғәмбәрҙәренә ышаныу,
Аллаһы Тәгаләнең ебәргән пайгамбарларына. Һәм дә шулай ук Коръәндәге аяттан айырмалы рәвештә Мөхәммәд пайгамбар был хадистә тагыла ике әйберне өстәгән. Ул артабан дәвам итә. Иман ул кыямәт көненә ышану. Ягъни бұл тормыштың, фани тормыштың бер касан юкка сыгып тамамлануына, ахыры заман килүенә, кыямәт көненең җитүенә ышану. Һәм дә бишенчеһе, пайгамбарыбыз өстәгән әйберләрнең икенчеһе, ул да булһа тәкъдиргә ышану. Әл-Кадар, ягъни тәкъдир. Аллаһы Тәгаләнең язуы буенча, Аллаһы Тәгалә кушкан буенча, бұл дөньяла барыһы ла хәрәкәт итә, барыһы ла башкарыла. Менә ана шул әйберләр безнең ислам, менә ана шул әйберләр иман нигезе булып торалар. Ягъни Аллаһы Тәгаләгә ышану, уның фәрештәләренә ышану, уның изге китаптарына ышану, уның пайгамбарларына ышану, кыямәт көненә ышану һәм тәкъдиргә ышану. Менә ошо әйберләрне ислам динендә имандың нигезләре дип атайлар. Артабан иман тураһында һөйләшкәндә без әйтергә тиешбез, без Аллаһы Тәгаләгә һәм дә ошо аналып киткән Коръәндә, хадистә аналып киткән фәрештәләргә, китаптарга, кыямәт көненә ышандык. Артабан безнең күңелебездә шик булырга тиеш түгел. Иман тураһында һүз алып барганда иң беренче шуны әйтергә кирәк. Бұл турала шулай ук Аллаһы Тәгалә изге Коръән Кәримдә былай дип әйтә. Иннамал муъминуна аллазина аману биллаһи ва расулиһи сумма лам яртабу. Асанында мусулмандар, мөмин мусулмандар Аллаһы Тәгаләгә ышандылар. Бұл аятта Аллаһы Тәгалә былай дип әйтә. Асанында Аллаһ Расулы. Так. Что-то я забыл. Асанында мөмин мусулмандар Аллаһы Тәгаләгә ышандылар һәм уның Расулына ышандылар. Ягъни Расулын танынылар һәм бунан һуң улар шикләнмәнеләр ди. Менә ошонда «Сумма лам яртабу» дигән һүзләр Аллаһы Тәгаләгә иман килтергәндән һуң һәм дә шулай ук уның пайгамбарын таныгандан һуң тану менән генә эш бетмәй. Унан һуң инде улар шикләнмәйҙәр ди. Шуңа күрә лә иман тураһында һүз алып барганда без Аллаһы Тәгаләгә һәм Аллаһы Тәгаләнең төшерелгән барлык әйберләргә ышангандан һуң безнең күңелебездә шик булырга тиеш түгел. Әгәр дә кеше шикләнә икән, димәк Аллаһы Тәгаләнең һүзләрендә Аллаһы Тәгалә ибәргән башка әйберләрдә шикләнә. Шуңа күрә лә иманның төп шарттарының береһе ул шикләнмәү. Һәм тагы ла иманга килгән вакытта без әйтергә тиешбез, иман ул менә ошо әйберләргә генә ышану түгел, ә шул исәптән күренмәгән, гаиб булган әйберләргә лә без ышанырга тиешбез. Бұл турала Аллаһы Тәгалә шулай ук изге Коръән Кәримдә Бақара сүрәһенең тәүге аяттарында ук былай дип әйтә. Аллазина юъминуна бил гайби. Мусулмандарды хүрәтләгән вакытта, мөминнәрне хүрәтләгән вакытта Аллаһы Тәгалә әйтә, һәм шулар араһында кемдер гаиб булганга, ягъни күренмәгән, билдәһез булган әйберләргә ышану. Әгәр дә Аллаһы Тәгалә нимәлер тураһында һүз алып бара икән, мусулман кеше шуга ышанырга тиеш. Хатта уны күрмәһә лә, уның турала башка кешеләрдән ишетмәһә лә, уны күрә алмаһа ла бөтенләй ул шуга ышанырга тиеш. Мәсәлән, без беләбез, ожмах, тамук кеүек әйберләрне кеше, ябай гадәти кеше уны күрә алмай. Шулай ук фәрештәләрне лә Аллаһы Тәгалә бездән каплаган. Әмма шулай да без менә шул әйберләргә Аллаһы Тәгалә әгәр дә уның тураһында һүз алып бара икән, я булмаһа уның Расулы Мөхәммәд пайгамбар һүз алып бара икән, буларга без ышанырга тиешбез, чөнки шулай ук бул имандың шарттарының береһе. Аллаһы Тәгаләгә ышану, иман килтерү нинди юлдар менән барлыкка килә һуң? Иң беренче, әлбиттә, без түбәндәге хадистән һүзебезне башлап китәбез килә. Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадис шәрифендә әйтә, бул дөньяга һәр бер бала, һәр бер сабый мусулман булып туа. Артабан инде уны атасыһы башка диндә, я булмаһа бөтенләй динһез итеп тәрбияләй. Ягъни бул әйбер безнең шариғатта фитра дип атала. Ягъни кешенең табигаты. Кешенең табигаты ул үзе үк уның мусулман булуына, бер Аллаһы Тәгаләгә генә табынуына, ышануынан гыйбарәт. Әмма кызганычка күрә, әгәр дә бул бала ниндәйдер сабый башка гаиләлә туа икән, төрле ямгыятьтә туа икән, ошо ямгыятьтең тәэсире астында, ата-әсәләренең, якын туганнарының, башка әйберләрнең тәэсире астында ул үзенең фитраһын, ягъни саф мусулманлыгын югалта һәм ул башка
кеше булып үсә, мөселман булмайса. Әмма уның асылында һәрбер кеше мөселман. Шулай ук бұл турала бер хадисте иҫләп китәһебеҙ килә. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламның һүҙҙәренә ярашлы, борон Адәм алейхиссалам ваҡытында бөтә булған кешеләрҙең дә йәндәре Адәм алейхиссаламдың арҡаһында булған. Бұл донъяла беҙгә тиклем йәшәгән, әлеге ваҡытта йәшәгән кешеләрҙең һәм дә ҡиәмәт көнөнә тиклем йәшәйәсәк барлыҡ булған кешеләрҙең дә йәндәре мына шул Адәм алейхиссаламдың арҡаһында тупланған булған. Һәм Аллаһ Тәғәлә бер көндө уларҙы сығарҙы мына шул Адәм алейхиссаламдың арҡаһынан. Һәм былай тип һораны. Артабанғы һүҙҙәр Ҡуранда килтерелә. Әләсту би раббикум? Мин һеҙҙең Аллаһығыҙ түгелме ни? Һәм был һорауға бөтә булған йәндәр, бөтә булған кешелек былай тип әйттеләр. Бәлә шәһиднә. Эйе, әлбиттә, беҙ шаһитлыҡ килтерәбеҙ. Яғни, һин беҙҙең Раббыбыҙ, һин беҙҙең Аллабыҙ тип. Һәм инде артабан Ҡуран Кәримдә әйтелеүенсә, ни өсөн Аллаһ Тәғәлә быны эшләне? Ни өсөн барлыҡ йәндәрҙе Адәм алейхиссаламдың арҡаһынан сығарып, уларға шундай һорау бирҙе. Әләсту би раббикум? Мин һеҙҙең Аллаһығыҙ түгелме? Һәм ни өсөн уларҙың яуабын тыңланы? Бәлә шәһиднә. Эйе, шаһитлыҡ килтерәбеҙ дигәнде. Сөнки ҡиәмәт көнөндә менә ниндәйҙер кеше, мин был турала белмәнем, мин был турала белмәнем, мин был турала ишетмәнем, тип әйтмәһен өсөн ти. Ғафилин тигән һүҙҙе ҡуллана Аллаһ Тәғәлә, мин ғафил булдым тип әйтмәһен өсөн. Шуға күрә лә, менә һәр бер кешенең тәбиғәте ул шулай. Ул Аллаһ Тәғәләгә ынтыла, ул Аллаһ Тәғәлә ғибәҙәт ҡылырға тырыша, әммә ҡыҙғанысҡа күрә төрлө сәбәптәр арҡаһында шул иҫәптән ғалимдар әйтеүе буйынса шайтан да кешене юлдан яҙҙыра һәм төрлө башҡа тәьҫирҙәр аҫтында кеше үҙенең фитраһын һәм ошо ҡасандыр үҙенең йәне Аллаһ Тәғәләгә биргән антын онота. Беҙ бит һәммәбеҙ ҙә Аллаһ Тәғәләгә бәлә шәһиднә, эйе, һин беҙҙең Аллабыҙ, беҙ шаһитлыҡ килтерәбеҙ тип, шул ваҡытта уҡ, әле был донъяға тыумаған ваҡытта уҡ шаһитлыҡ килтергәнбеҙ. Шуға күрә лә иң беренсе ни өсөн кеше Аллаһ Тәғәләгә ышанырға тейеш һәм нисек ул ышана тигәндә, беҙ әйтәбеҙ кешенең фитраһы, кешенең тәбиғәте, ул үҙенән-үҙе Аллаһ Тәғәләгә ышана. Артабан икенсе беҙҙе уратып алған донъя. Бына әгәр ҙә кеше үҙенең менә шул фитраһын ниндәйҙер сәбәптәр менән юғалтып, үҙенән-үҙе Аллаһ Тәғәләне танымаһа, Аллаһ Тәғәлә ғибәҙәт ҡылмаһа, ул үҙенең күҙҙәрен күккә төбәһен, тирә-яҡҡа төбәһен. Ҡуран Кәримдә лә былай тип әйтелә. Аллаһ Тәғәлә Мульк сураһында былай тип әйтә. Аллази халаqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rahmani min tafawut irji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilaykal basir ilaykal basaru khasiya wa huwa hasir. Yani был аятта Аллаһ Тәғәлә әйтә, һин күккә ҡараты. Күктә ниндәйҙер берәй етешһеҙлек күрәһеңме? Тағы ла башыңды берҙе күтәреп ҡараты. Тағы ла берәй етешһеҙлек күрәһеңме? Һәм ысынлап та беҙ ошо аятта Аллаһ Тәғәлә һәр бер кешегә фекер йөрөтөргә, уйланырға әмер итә. Әгәр ҙә кеше, әйтеүебеҙсә, ниндәйҙер сәбәп менән үҙенең фитраһын, тәбиғәтлеген юғалтҡан икән, һәм ул менә ошо үҙен уратып алған донъяға күҙ һалһын. Был тормошта һәр бер әйберҙе Аллаһ Тәғәлә ниндәйҙер бер гармонияла яратҡан. Һәр береһе үҙенсә генә шулай дауам итеп ултыра. Шул иҫәптән Аллаһ Тәғәлә менә ҡояш үҙенең орбитаһы буйлап, үҙ юлы буйлап бара, ай үҙ юлы буйлап бара. Менә был һүҙҙәрҙе лә әйтә. Аллаһ Тәғәлә күп тапҡыр беҙгә Ҡуран Кәримдә ошондай миҫалдар килтерә. Беҙҙе уратып алған донъянан. Менә ошо әйберҙәргә һәр берегеҙ ҡараһын һәм фекер йөрөтһөн ти. Әгәр ҙә инде кеше Аллаһ Тәғәләгә ышаныр өсөн тап ошо үҙен уратып алған мөхиткә ҡарарға ғына итә. Ул шул тиклем камил рәүештә яратылған. Һәм инде менә уйлай белгән кешеләр өсөн Аллаһ Тәғәлә Ҡуран Кәримдә әйтмешләй, уйлай белгән кешеләр өсөн менә ошо бөтә булған әйберҙәрҙә лә Аллаһ Тәғәләнең ғәләмәттәре, Аллаһ Тәғәләнең аяттары бар. Әйтеп үтеүебеҙсә, шулай итеп, имандың нигеҙе Аллаһ Тәғәләгә ышаныу, фәрештәләргә ышаныу, китаптарға ышаныу,
пайғамбарҙарға ышаныу, ҡиәмәт көнөнә ышаныу һәм тәҡдиргә ышаныу. Артабан беҙ һүҙебеҙҙе иң беренсе мөһим булған әйбер ул Аллаһа Тәғәләгә ышаныуҙан башлайбыҙ. Аллаһа Тәғәләгә ышаныуҙы ғәрәп телендә тәүхид дигән һүҙ менән дә атайҙар. Яғни нимә һуң ул тәүхид? Тәүхид дигәндә иң беренсе беҙ унда вахид һүҙен күрәбеҙ, яғни ул бер дигән һүҙ менән бәйле. Вахид дигән һүҙ ул беҙҙең бер дигән һүҙ менән бәйле. Һәм Аллаһа Тәғәлә ышаныу дигәндә иң беренсе нигеҙ булып торған әйбер ул Аллаһа Тәғәләнең барлығына һәм берлегенә ышаныу. Шуға күрә лә тәүхид дигән һүҙҙә менә шул вахид дигән бер дигән һүҙҙе алғандар. Беҙ белеүебеҙсә, хатта тәүге мосолмандар ислам дине тураһында бик әҙ белһәләр дә, әле ул ваҡытта Мөхәммәд пайғамбар уларға тулыһынса Ҡөрьәнде төшөрөлөп бөтмәү сәбәпле еткермәгән дә булғандар. Бәлким ислам дине тураһында күп мәғлүмәт бирмәгән дә булғандар. Әммә улар әйтеүе буйынса, беҙ белгән иң төп һүҙҙәрҙең береһе ул вахид һүҙе инетәй, яғни берәү. Аллаһа Тәғәлә бар һәм ул берәү. Менә шуға күрә лә тәүхид дигән һүҙҙең нигеҙендә бер һүҙ ята. Тәүхид дигән һүҙҙе, яғни Аллаһа Тәғәләгә ышаныу, уның барлығына, берлегенә ышаныуҙы ике йүнәлештә ҡарайҙар. Беренсеһе ул беҙҙең тәүхид ар-рубубия. Ар-рубубия. Яғни был һүҙгә килгәндә, был һүҙ беҙҙең Раб һүҙенән. Беҙ әйтәбеҙ башҡорт телендә лә «Эй Раббым, я Раббым» тип өндәшәбеҙ. Менә шул Раб дигән һүҙҙең мәғәнәһе ғәрәп телендә хужа дигән мәғәнә белдерә. Хужа дигән мәғәнәне белдерә. Һәм иң беренсе кеше, әлбиттә, ул Аллаһа Тәғәләне хужа булараҡ таный. Был донъяны барлыҡҡа килтергән, был донъя менән идара иткән, барлыҡ әйберҙәр менән идара иткән ул Аллаһа Тәғәлә. Быны күптәр таный. Хатта Мөхәммәд пайғамбар ваҡытында Мөхәммәд пайғамбарға ҡаршы булған, уны үҙенең тыуған ҡалаһы Мәккәнән ҡыуып сығарған, Ҡорайшит ҡәбиләһенән булған мөшриктәрҙе аңлағандар. Улар әйткәндәр, был күктәрҙе, был ерҙәрҙе Аллаһа Тәғәлә яратҡан тигәндәр. Әммә улар ислам динен ҡабул итмәгәндәр. Улар Аллаһа Тәғәлә менән бер рәттән башҡа төрлө һындарға, путтарға табынғандар. Менә шуға күрә лә иң беренсе әйтеүебеҙсә, Аллаһа Тәғәләнең был донъяға хужа булыуын беҙҙең күп кешеләр таный. Ҡайһы бер ғалимдар әйтә, уны бөтә булған кешеләр дә таный. Тик ҡайһы берҙәре уны йәшерә генә. Төрлө сәбәптәр менән. Һәм әлбиттә бында иң төп сәбәп ул кешенең тәкәбберлеге. Кеше үҙенең тәкәбберлеге арҡаһында Аллаһа Тәғәләнең был донъяның хужаһы булыуын йәшерә. Һәм шуға күрә лә әйткәндәй, беҙҙең телебеҙҙә борон-борондан ышанмаған кешеләргә кафыр дигән һүҙҙе ҡулланалар. Кафыр. Кафыр дигән һүҙгә килгәндә, телсе ғалимдар әйтә, ул кафыр дигән һүҙҙең мәғәнәһе ул йәшереү дигән ҡылымдан килеп сыға. Яғни кәфир, я булмаһа кафыр, ышанмаған кеше тип әйтәбеҙ, ул үҙенең иманын йәшергән генә кеше. Ул ышанмай түгел, ул тик иманын йәшерә. Ни сәбәпле? Үҙенең тәкәбберлеге сәбәпле. Шуға күрә лә әйтеүебеҙсә, иң беренсе менә шул Аллаһа Тәғәләнең был донъяға хужа булғанын, был донъяны идара иткәнен барлыҡ кешеләр дә таный. Әммә ҡайһы бер кешеләр үҙҙәренең тәкәбберлеге арҡаһында уны йәшерәләр. Икенсе өлөшкә килгәндә тәүхидте шулай уҡ тәүхидул улухия тип атайҙар. Яғни был нимәнән ғибәрәт? Тәүхидул улухия ул Аллаһа Тәғәләне хужа тип кенә таныу түгел, Аллаһа Тәғәлә ҡушҡандарҙы үтәү, Аллаһа Тәғәләгә ғибәҙәт ҡылыу. Һәм менә бында төп әйбер ғибәҙәт ҡылыу. Аллаһа Тәғәлә Ҡур'ан Кәримдә әйтә: «Вәмә халаҡтул джинна вәл инса илля лиябудун». Мин кешеләрҙе һәм шул иҫәптән ендәрҙе лә миңә тик ғибәҙәт ҡылһындар өсөн генә яраттым. Илля тигән һүҙҙе ҡуллана Аллаһа Тәғәлә, яғни тик шуның өсөн генә, башҡа әйберҙәр юҡ. Яғни шунан ҡарап әйтәбеҙ инде, был донъялағы кешенең төп вазифаһы, төп маҡсаты Аллаһа Тәғәләгә ғибәҙәт ҡылыу. Әммә ҡайһы бер саҡта беҙ ғибәҙәт дигән һүҙҙе дөрөҫ аңламау сәбәпле кешеләр динде лә тулыһынса дөрөҫ аңламау ихтимал. Ғибәҙәт ул ни бары намаҙ уҡыу, ураҙа тотоу, хаж ҡылыу, зәкәт түләү генә түгел, ә кешенең бөтә тулыһынса йәшәү рәүеше. Әле беҙ телгә алған намаҙ уҡыу, ураҙа тотоу, зәкәт түләү, хаж ҡылыу, улар ислам диненең нигеҙе. Ислам дине тап шул нигеҙҙә тора. Шуға күрә лә уларһыҙ беҙ динебеҙҙе күҙ алдына бөтөнләй килтерә алмайбыҙ. Бына ғибәҙәт дигән һүҙгә ҡайһы бер ғалимдар шундай аңлатма бирә. Ғибәҙәт ул Аллаһы Тәғәлә яратҡан һәм Аллаһы Тәғәлә ҡабул иткән барлыҡ эштәр.
Шуңа күрә лә кеше үзенең һәр бер тормышындагы һәр бер минутын, һәр бер фигылен, һәр бер кылыгын гыйбадәткә әйләндерә ала. Тик буның өчен шарттар бар, әлбәттә. Иң беренче шарт, кеше ошо эшен ул изге ният менән, ягъни Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен башкарырга тиеш, беренчедән. Икенче шарт, әлбәттә, ошо әйберҙәр безнең шариғатыбыҙҙа булырга тиеш. Әгәр дә инде ошо ике шарттың береһе үтәлмәһә, ул безнең ғибадат булмай. Әгәр дә кеше ниндәйҙер яҡшы эште, мәсәлән, шул уҡ намаҙ уҡыуҙы, я булмаһа ураҙа тотоуҙы, шариғатыбыҙҙа булған, беҙгә ҡушылған әйберҙе дөрөҫ булмаған ниәт менән башҡарһа, ул ғибадатҡа һаналмай. Мәсәлән, кешеләр мине маҡтаһындар әле, кешеләр араһында абруй тотайым, шул кешегә мин шуны иҫбат итәйем тип ул ураҙа тотһа, я булмаһа намаҙ уҡыһа, я булмаһа был кеше шул тиклем йомарт, шул тиклем бай дип уйлаһындар өсөн кеше алдында садаҡа таратһа мохтаж кешеләр өсөн был ғибадәттә булыуҙан туҡтай. Әммә шариғат буйынса ысынында ла был әйберҙәр ғибадәткә ингән кеүек, әммә ниәте дөрөҫ түгел. Һәм киреһенсә, әгәр ҙә кеше ниндәйҙер яҡшы ниәт менән, әммә шариғатта булмаған әйберҙе үтә икән, башҡара икән, шулай уҡ был дөрөҫ түгел. Шариғатта тыйылған, я ғөмүмән булмаған әйберҙе изге ниәт менән башҡарыу ҙа безнең динебеҙҙә ғибадәт дип һаналмай. Шуға күрә лә тәүхид улухия тигән ваҡытта, ягъни Аллаһ Тәгаләне беҙ үҙебеҙҙең ғибадәт ҡыла торған Аллабыҙ итеп күрәбеҙ икән, бында иң беренсе беҙ уға менә шул ғибадәттең нимә икәнен аңлап, Аллаһ Тәгаләгә ғибадәт ҡылырға тейешбеҙҙер. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Мөхтәрәм дин ҡәрҙәштәребеҙ, бөгөн беҙ һеҙҙең менән билдәле ғалимыбыҙ, мәшһүр дин белгесе Ризаетдин Фәхретдиновтың Җауамиғул Кәлим шәрхи исемле хеҙмәте менән танышып китәһебеҙ килә. Ни өсөн тигәндә, әгәр дә беҙ дин нигеҙҙәре тураһында һөйләшәк, иң беренсе бына ошо Ризаетдин Фәхретдиновтың хеҙмәттәре иҫкә төшә. Иң беренсе әйтеп китергә кәрәк, Ризаетдин Фәхретдинов башҡа ғалимдар араһында, башҡа мәшһүр заттарыбыҙ араһында үҙенең белемлелеге менән һәм дә шул иҫәптән киң фекер йөрөтөүе менән дә мәшһүр булып һәм билдәле булып тора. Беҙ белеүебеҙсә, Ризаетдин Фәхретдинов ул дин өлкәһендә лә, шул иҫәптән тәрбиә өлкәһендә лә, педагогика, яғни балаларҙы тәрбиәләү, уларҙы уҡытыу өлкәһендә лә бик мәшһүр эшләгән ғалимдарыбыҙҙың береһе. Һәм дә шулай уҡ Ризаетдин Фәхретдинов ул динде таратыуҙың төрлө ысулдарын ҡулланған, шул иҫәптән китаптар сығарыу менән бер рәттән Ваҡыт, Шура исемле мәжмуғәләрҙе, я булмаһа журналдарҙы сығарып, халҡыбыҙға төрлө дин мәсьәләләрен өйрәткән. Һәм дә шулай уҡ бик күп халыҡ менән бәйләнеш булдырып, ул ошо хаттар аша аралашып, халҡыбыҙҙың төрлө дини һорауҙарына яуап биргән. Һәм әйтергә кәрәк, менә шулай уҡ Ризаетдин Фәхретдиновтың Шура журналында эшләгән осоронда, ә ул тап ошо осорҙы тормошоноң иң күркәм мәле тип һанаған, Ырымбурға килеп, башта Ваҡыт гәзитендә, аҙаҡтан инде махсус Риза ҡазый өсөн булдырылған Шура журналында эшләй. Һәм үҙенең тәржемәйи хәлендә, яғни автобиографияһында, тап мына ошо Ырымбур осорон, Ырымбурҙа Шура журналын сығарған осорҙы ул тормошондағы иң күркәм бер осор, дәүер дип билдәләгән. Һәм ысынлап та ошо Шура журналына ла һәм шул иҫәптән башҡа Ваҡыт гәзитендә эшләгәндә лә уға бик күп дини һорауҙар менән мөрәжәғәт иткәндәр. Сөнки беҙ белеүебеҙсә, Риза Фәхретдинов Ырымбурға күскәнгә тиклем ул Өфөлә диниә назаратында эшләй, ҡазый вазифаһын башҡарған була һәм шуға күрә лә бар халыҡ уның төплө дини белемле икәнен белеү сәбәпле уға менә ошо Шура журналында ла эшләгән ваҡытта ла бик күп дини һорауҙар ебәргәндәр. Шул тиклем ул һорауҙар күп булған, ҡайһы бер саҡта яуап биргәндә хатта ки Ризаетдин Фәхретдинов беҙҙең Шура журналы әҙәби юҫыҡта эшләнгән журнал. Шуға күрә лә был мәсьәләләрҙең барыһын да яҡтыртып булмай тигән фекерҙә әйткән. Яғни нимә тип әйтәһебеҙ килә, Ризаетдин Фәхретдинов ошо Шура журналын әлбиттә әҙәби итеп һанаһа ла, ысын нигеҙҙә әлбиттә ул энциклопедик характерҙағы журнал булған, яғни киң юҫыҡтағы, шул иҫәптән унда дин өлөшө бик ҙур ғына урын алып тора. Әгәр дә инде менә шул Шура журналын алып ҡараһаҡ, 1906 йылда ул сығарыла башлаған, һәр ваҡыт дин буйынса айырым бер бүлек булған. Хаж хаҡында мәғлүмәттәр булһынмы, башҡа тәрбиә мәсьәләләре булһынмы, һәм дә шул иҫәптән башҡа
ерләрдә яшәгән мөселман халкының тарихы тураһында, ул унда яшәгән мөселман халкының хәл торышы тураһында барлык әйберләр менә ошо Шура журналында тупланган булган. Шуңа күрә лә уны мөселман халкы бик якын күреп был журналды һәм бигрәк тә инде нигездә шул Ризаетдин Фәхретдиновты, уның мөхәррирен якын күреп уга шундай һораулар биргәннәр. Шул һорауларның бер төркемен халыктан килгән һәм Ризаетдин Фәхретдинов тарафынан явап бирелгән һорауларның бер төркемен без Диянәт журналында ла шулай ук бастырып барабыз. Башкорт телендә сыккан журналда Башкортстан мөселманнар диния назараты карамагындагы басмала. Һәм әйтәһебез килә, ысынлап та Ризаетдин Фәхретдинов ул иң мәшһүр безнең якташларыбызның береһе тиһәк тә һис тә хата булмас. Ул шул тиклем киң фикер йөрөткән, шул тиклем искитмәле зур гыйлемгә ия булган кеше. Уны без дин әһлеле, мөфтөй, казый дип әйтә алабыз, язучы ла ул. Шул исәптән уны без педагог дип әйтә алабыз һәм шулай ук уны журналист дип әйткәндә була. Чөнки тәү ошо милли басмаларда шундай кимәлдәге дип әйтәйгәндә ул фәнни кимәлдәге, тиешенчә кимәлдәге булган басмаларның нигезендә лә тап ошо Риза казый торган. Һәм Ризаетдин Фәхретдиновтың әлеге вакытта безгә калган уның комарткалары, уның тарихи язмалары безнең әлеге вакытта динебезне өйрәткәндә лә кулланыр өчен бик кулай. Ни өчен? Беренчедән Ризаетдин хәзрәт ул безнең якташыбыз. Безнең якташыбыз тарихи Башкортстан территориясында хәзерге күзлектән караганда инде Татарстан республикаһына ул инә өлеш, әмма тарихи Башкортстанда туган безнең якташыбыз дип әйтәбез беренчедән. Икенчедән тап ошо йөрдә ул белем алган. Кайдалар сит илгә китеп, өстәлмә рәвештә сит илдә озак еллар буена укымаган, шуңа күрә ошо йөрдә укыган, ошо йөрдә туган, ошо йөрдә яшәгән, ошо йөрдә иҗат иткән кеше. Шуңа күрә лә инде без Риза казыйды, Риза казый дип кына уны еш кына халык йөрткән Риза хәзрәтте, Ризаетдин Фәхретдиновты үҙебез өчен зур абруйлы бер шәхес, шул исәптән дини өлкәлә лә абруйлы шәхес дип кабул итәбез. Шуңа күрә лә инде дин нигездәре турында һөйләшкәндә без инде тап менә ошо Ризаетдин Фәхретдиновтың Җавамигул Калим шәрхе исемле китабына мөрәҗәгать итәргә булдык. Җавамигул Калим шәрхе дип дигәндә, монда Җавамигул Калим дигәндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу галейхи ва сәлламның хәдисләре турында һүз бара. Пәйгамбәрбез һөйләгән һүзләр, Пәйгамбәрбез эшләгән ниндәйдер эшләр, Пәйгамбәрбезнең һүрәтләнүе, үзенең һүрәтләнүе һәм дә шулай ук ниндәйдер бер эш барган вакытта Пәйгамбәрбез карап торып, мәсәлән, уны күргән хәлдә лә, уга шаһит булган хәлдә лә, был мәсьәлә буенча ниндәйдер фикерен әйтүе я булмаһа әйтмәүе лә, шулай ук барыһы ла ошо Пәйгамбәрбез белән бәйләнгән әйбер ул безнең хадис дип атала. Гарәп телендә ул хадис дип сөне белән әйтелә һәм ул ниндәйдер бер вакыйга дип әйтәйек микән дигән лексик мәгънәләр шундай һүзгә туры килә. Дини күзлектән әйтүебезсә, Пәйгамбәрбезнең әйткән һүзләре, эшләгән эшләре, уның ниндәйдер мәсьәләгә карата булган рөхсәте я булмаһа тыюлары һәм дә шулай ук Пәйгамбәрбезнең үзенең дә һүрәтләнеше шулай ук хәдисләргә керә. Һәм инде ошо хәдисләрнең йыйынтыгын алып, димәк, билдәле хәдисләргә Мөхәммәд Пәйгамбәрбезнең әйткән һүзләренә дип әйтәйгәндә, һәм уның турында әйтелгән һүзләргә, уның гамәлләре турында әйтелгән һүзләргә билдәле галимыбыз Ризаетдин Фәхретдинов шәрих кылган. Шәрих дигән һүз ул аңлату дигәнне аңлата, шуңа күрә лә инде был хезмәттең исемен без инде шул хәдисләргә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу галейхи ва сәлламның хәдисләренә аңлатма дип кабул итә алабыз. Ысынлап та без беләбез, төрле шәрехтәр бар хәдисләргә, төрле зур галимдар, төрле хәдисләргә шәрехтәр эшләгән, ягъни аңлаткандар. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәрбез кыска һүзләр белән һөйләгән, ул артык озон итеп һөйләмәгән, хәдисләр безгә кыска формалла килеп иткән һәм инде ошо хәдисләрдә дини күзлектән, дини белемгә таянып, шул исәптән Коръәнгә, башка хәдисләргә, галимдарның һүзләренә таянып, ябай халыкка, уны ябай тел менән ниндәйдер бер хәл торышка, хәзерге заманга кайтарып уны аңлатырга кирәк. Шуңа күрә лә без шәрехкә, я булмаһа ошо аңлатуларга мохтажбыз барыбыз да. Һәм инде тап ошонда без Ризаетдин Фәхретдинов тарафынан эшләнгән шәрехкә, я булмаһа аңлатуга мөрәҗәгать итүебез, ул шул яктан да фәһемле. Ризаетдин Фәхретдинов әйтүебезсә тап безнең ерлектә яшәгән. Шуңа күрә лә безнең ерлектә булган проблемаларны, безнең ерлектә булган төрле йолаларны, безнең халыктың менталитетын, безнең халыктың телен,
уның мәдәниятен яхшы белгән һәм шул күҙлектә шуларҙы иҫәптә тотоп дип әйтәйегендә, ошо хәдистәргә аңлатма эшләгәндә шул мәсьәләләргә лә ҡағылып киткән. Шуға күрә лә ысынлап та беҙ беләбеҙ, ваҡыт һәм арауыҡ дигән ике философик төшөнсә бар, һәм улар да инде ошо дини күҙлектән ҡайһы бер хәдистәрҙе ҡараған ваҡытта ниндәйҙер роль уйнауҙары бар, ихтимал. Һәм шул сәбәптән менә беҙ әйтәбеҙ инде, әлбиттә Ризаетдин Фәхретдинов та беҙҙең яҡташыбыҙ һәм беҙҙең ерлектә йәшәгән ғалим тәһәк, тип әйтһәк, ваҡыт яғынан ҡарағанда, әлбиттә ҙур булмаған айырма бар, әммә шулай ҙа ул айырманы беҙ иҫ китмәле ҙур тип әйтмәҫ инек. Бер нисә быуат элек йәшәгән ғалим түгел, Ризаетдин Фәхретдинов 1936 йылда вафат булған, шуға күрә лә тимәк, уның ошо ижад иткән осорона яҡынса бер быуат ваҡыт үтһә, бәлким әҙерәк тә тип әйтәбеҙ, барыбер алып ҡарағанда ул хәҙәре иҫ китмәле ҙур арауыҡ түгел. Шуға күрә лә Ризаетдин Фәхретдинов менән беҙҙе ошо арауыҡ ҡына бәйләмәй, ә шул иҫәптән бер осорҙа, тип әйтәйек инде, бер быуат аралығы ла шулай уҡ ҙур булмаған аралыҡ та бәйләй. Шуға күрә лә инде беҙ ошо китаптағы хәдистәр нигеҙендә динебеҙҙең нигеҙе тураһында һөйләшеп китергә ниәт иттек. Һәм инде билдәле ғалимыбыҙ Риза ҡазый үҙенең хәдистәр йыйынтығын бик күп башҡа ғалимдар кеүек инде ниәт тураһындағы хәдис менән башлап ебәрә. Беҙ белеүебеҙсә, шулай уҡ билдәле ғалим Нәүәүи исемле ғалимдың да 40 хәдистәр йыйынтығы булһын, башҡа хәдистәр йыйынтығы булһын, күптәре тап ошо хәдис менән башлана. Был хәдис нимәнән ғибрәт һуң? Иннамал агмалу бинният тип башлана һәм артабан уның аҙағы ла бар, әммә нигеҙҙә ошо өлөшөн тәржемә итәйек. Иннамал агмали бинният. Иннама ысынында агмал, ягъни гамәл тигән һүҙҙең күплеге, тимәк эштәр, ҡылыҡтар, ниәт, бинният, ниәт менән. Тимәк, мында баһалана тигән мәғәнәлә. Тимәк, кешенең эше, ниндәй ҙә булһа эше, ул ниәт менән баһалана. Һәм инде менә тәржемәһен Ризаетдин Фәхретдинов үҙе былай тип биргән. Мөкәлләфләрҙән, я булма, мөкәлләф кем инде ул? Кемгә Аллаһ Тәғәлә яуаплылыҡ һалған? Тимәк, ул бәлиғ йәшенә еткән, аҡыллы булған кешеләр. Садир, я булма, сығыусы, ошо кешеләрҙән сыҡҡан тип әйтәйек инде, ғәмәлләрҙең мөхтәбәр булыуҙары, дәрәжә һәм мәртәбәләре әҙәмдәрҙең ниәттәренән күренә. Тимәк, кешенең күңеленән сыҡҡан, ниндәй ҙә булһа ғәмәлдең, уның дәрәжәһе, уның мәртәбәһе, уның бөйөклөгө, уның ниәтенән күренә. Тимәк, уның һөҙөмтәһенән дә түгел, уның масштабтарынан да түгел, дәрәжәһенән дә түгел, тап мына ошо ниәтенән күренә. Һәр кешенең үҙ ғәмәле булған өлөшө ниәткә ҡарап булалыр. Тимәк, ошо уҡ фекер дауам ителә. Һәм артабан инде хәдистә шулай килтерелгән өлөш тәржемә ителә. Аллаһы Тәғәлә һәм Рәсүленең ризалығын ниәт итеп, Мәҙинәгә һижрәт итеүселәргә Аллаһ вә Рәсүле өсөн һижрәт итеү һауаплы булыр. Беҙ беләбеҙ, бында хәдистә һүҙ һижрәт тураһында бара. Беҙҙең Григориан календарына ярашлы 622 йылда Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу ғаләйһи ва сәлләм Мәккә ҡалаһынан, үҙенең тыуған ҡалаһынан Йәҫриб ҡалаһына күсенә. Йәҫриб ҡалаһы тип аталған ҡала ул Мәккә ҡалаһынан төньяҡтараҡ, яҡынса 500 саҡрым алыҫлыҡта урынлашҡан була. Уның әлбиттә тарихы бик оҙон, әммә ҡыҫҡаса ғына итеп әйткәндә, беҙ беләбеҙ, Пәйғәмбәребеҙ үҙе Мәккә ҡалаһында тыуа, ошо ҡалала ул ғүмер итә, һәм инде ошо 40 йәше еткәндән һуң уға пәйғәмбәрлек килеп, уға вәхи килеп, халыҡты дингә саҡыра башлай. Әммә беҙ белеүебеҙсә, ҡыҙғанысҡа күрә, халҡыбыҙ да әйткәнсә, үҙ илендә пәйғәмбәр булмай тигән шундай халыҡ телендә лә әйтем бар, ошоның нигеҙендә лә бәлким алынғандар. Ысынлап та күп халыҡтар, үҙенең яҡындары, хатта яҡын туғандары ла ҡайһы берҙәре уға ҡаршы сыға, уны ҡабул итмәйҙәр һәм шул сәбәпле Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу ғаләйһи ва сәлләм Мәккә ҡалаһынан Мәҙинә ҡалаһына, я булмаһа әле әйткәнебеҙсә Йәҫриб ҡалаһына күсенергә мәжбүр була. Ни өсөн? Сөнки тап ошо Йәҫриб ҡалаһында йәшәгән халыҡтар Пәйғәмбәребеҙгә, улар үҙҙәре ошондай тәҡдим менән киләләр, беҙгә күсенһәң, беҙ һине яҡларбыҙ, һаҡларбыҙ һәм унда динде таратыуҙа ярҙам итербеҙ тиҙәр. Һәм шуға күрә лә инде әлеге ваҡытта был Йәҫриб ҡалаһында йәшәгән кешеләр, аҙаҡтан инде Мәҙинә ҡалаһында тип әйтәбеҙ, әлеге ваҡытта ҡыҫҡартып йәшәгән кешеләрҙе беҙ ансарҙар тип әйтәбеҙ. Ансар, я булмаһа, ул ярҙамсылар тигән мәғәнәлә. Насир, ансар күплеге, тимәк, ярҙам итеүселәр. Һәм сөнки улар исламдың иң башында торған кешеләр, шул иҫәптән Пәйғәмбәребеҙгә лә ярҙам иткәндәр. Һәм инде ошо Пәйғәмбәребеҙ ошо ҡалаға күсенгәндән һуң, был ҡаланы, Йәҫриб ҡалаһын Пәйғәмбәребеҙ килеү сәбәпле
пайғамбарыбыздың унда күсенү сәбәпле уны Мәдинәтул әл-Мунаввара дип атагандар. Я булмаһа, гарәп теленнән тәрҗемә иткәндә нурлы кала дип. Һәм әлеге вакытта ла башкорт теленә Мәдинә калаһын без нурлы кала дип тә тәрҗемә итеп кулланыла алабыздыр дип фикер йөртәбез. Һәм менә ошында пайгамбарыбыз күсенгән вакытта әлбиттә ул бер үзе генә яңгыды гына күсенмәй, ошында булган барлык башка халык менән, башка кешеләр менән бергә күсенә. Ягъни кемдер улар? Кемдер пайгамбарыбызның артынан ияргәндәр? Иң беренче уның якын сахабалары, башка мусулмандар, улар менә шул бергәләшеп пайгамбарыбыз менән бергә Ясриб калаһына, киләсәктәге Мәдинә калаһына күсенәләр. Һәм ошо күсенгән вакытта, әлбиттә, был кешеләр үзләренең бөтә булган байлыктарын, кайһы бердәре гаиләләрен һәм иң мөһиме дип әйтәйек микән, тыуган илен, тыуган калаһын, тыуган газиз ерен калдырып китәләр. Ни өчен калдырып китәләр улар? Сәбәбе берәү генә. Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы өчен һәм пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллямга карата булган мөхәббәт өчен. Улар шуның өчен генә калдырып китә. Байлыктарын, гаиләләрен кемеһеләр һәм башка ошо үзенең тыуган газиз ерен, эшен, башка әйберләрен, мал-товарын. Һәм инде ул кешеләрдә шулай ук Коръән Кәримдә лә телгә алынган. Улар әгәр дә без Ясриб калаһында яшәгән кешеләр, Мәдинә калаһында яшәгән кешеләрдә без пайгамбарыбызга ярдәм иткән өчен, үз калаларына сакырган өчен ансардар, ярдәм итүчеләр дип атаһак, инде ошо пайгамбарыбызның эргәһендә тәүге көндәрдән үк булып, һәм пайгамбарыбыз күсенгән вакытта һич тә бер фикер шикләнмәсә, бер нимә лә уйлап тормайса, пайгамбар кайда, без дә шунда дигән ният менән улар пайгамбарыбызның артынан, кемеһелер хатта унан алдан ук күсенгәндәр кешеләрде мухаҗирдар, я булмаһа шул һиҗра һүзнән күсенүчеләр дип атагандар. Һәм шуңа күрә лә ошо мухаҗирдар шулай ук безнең ислам динендә улар зур урын алып торалар. Уларга карата булган зур игътибар, шуның менән бәйле әйтүебезсә, улар пайгамбарыбызның һәр вакыт янында булгандар. Ниндәй генә хәл торышка карамаенса. Без беләбез, улар арасында искитмәле зур бай кешеләр булгандар. Әмма күсенгән вакытта унда яшәгән халык, я булмаһа Мәккә халкы, Курайшиттар уларга шундай шарт куйгандар. Әгәр дә һин безнең каланны, үзеңдән калаңды ташлап сыгып китәһең икән, һин унан буш кул белән сыгып китәргә тиешең. Бер нинди дә мал-мөлкәтеңдә лә, мал-товарыңды ла бер нимәне дә алмаһың дип. Һәм кешеләр ысынлап та мухаҗирдар үзләренең барлык әйберләрен калдырып, менә шулай сыгып китәргә, пайгамбарыбыз белән күснергә булгандар. Һәм ысынлап та уларның нияте нимәлә инде? Нияте тап менә шул пайгамбарыбызның янында булуга, Аллаһы Тәгаләнең динен күтәрергә тырышуда, ягъни дөйемләштереп әйткәндә, Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына ынтылуда. Һәм менә шунда күсенүдә шул турала хәдистә һүз бара. Артабан хәдистең тәрҗемәһен Риза хәзрәт былай дип дәвам итә. Дөньяви максуд өчен яки берәр катынды никах кылу нияте белән һиҗрәт итеп, Мәдинәгә баручыларның өлештәре үзләренең дөньяви максатларына йетү, я булма шул катынды никах кылудан гыйбрәт булыр. Димәк, ысынлап та без әле әйтәбез, мухаҗирдар барыһы ла менә шундай изге ният менән Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен, уның пайгамбарына булган мөхәббәт сәбәпле күсенгәндәр дибез. Әмма шулар арасында ла бер кеше булган, тап менә шул хәдистә шул кеше турында һүз бара. Ул инде Мәккә калаһында яшәгән вакытта бер катынга өйләнергә бик тә теләгән. Һәм инде ниндәйдер сәбәптәр менән ул өйләнеп өлгермәгән һәм ошо катын ислам динен кабул итеп, шулай ук та пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллямның менән, уның өммәте менән Мәдинә калаһына күсенгән. Һәм бу ир кеше лә Мәдинә калаһына күсенгән. Әмма нияте уның сакына икенчерәк. Тап менә ошо катынга өйләнү өчен. Шуңа күрә лә бер үк кеше, бер үк эштә эшләй, бер үк вакытта, бер үк төрле, бер үк авырлыктар менән, бер үк мал сарыф итеп һәм башкалары. Ягъни шарттары бер үк, әмма нияттәре төрлесе. Береһе Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы өчен, уның рәсүле булган пайгамбарыбызның эргәһендә булуы өчен күсенһә, икенчеһе ни бары дөньяви максат менән. Я булмаһа менә шул катын-кызның артынан шунда күсеп барып, уга никахлашыу нияте менән генә күсенгән була. Һәм шуңа күрә лә инде ошо хәдистә килтерүебезсә, инде әгәр дә кеше Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен күсенгән икән, Мәдинә калаһына пайгамбарлар турында, пайгамбар менән бергә, димәк ул ошоның өчен үз әҗр савабын алыр. Әгәр дә инде ул катын өчен күсенгән икән, димәк уның нияте башкасарак булган. Менә шуңа күрә лә
Ошо хадис менән әйтеп үтүебезсә, шул ук Имам Науави булһын, үзебезнең хөрмәтле галимыбыз Ризаетдин хәзрәт булһын, ошо хадис менән башлагандар. Чөнки мөхтәрәм җәмәгать, диндең нигезе шуннан да торалар. Безнең нияттәребездән. Ниндәйдер эштә эшләгән вакытта без менә ошо нияттәребезгә нигезләнергә тиешбез. Мәшһүр галимдарыбыз әйтә, ниндәйдер эштә эшләгән вакытта ике шартка игътибар итәргә кирәк. Ике нигез булырга тиеш. Беренчеһе, әйтеп үтүебезсә, безнең ниятебез булырга тиеш. Ниятебез дөрес. Икенчеһе, ошо эштең шәригатьтә булуы мөһим. Димәк, ул хадистәрдә, Коръәндә тыелмаган, телгә алынган булырга тиеш. Әгәр дә инде ошо ике шартка без туры килтереп эшләйбез икән, димәк, безнең был эшебез ул гыйбадәткә әйләнә. Аллаһ Тәгалә тарафынан иншааллаһ кабул ителә дигән фикердәбез. Әгәр дә инде ошо ике нияттың бере, ике шарттың бере дөрес булмаһа, бұл осракта кызганыска күрә безнең эшебез бушка булуы ихтимал. Димәк, әгәр дә безнең ниндәйдер берәй шәригатьтә булган эште башкарабыз икән, мәсәлән, шул ук садака тарату. Пәйгамбәрбез саллаллаһу галейһи ва саллям искитмәле юмарт кеше булган. Һәм ул үзенең нигезендә садака таратырга безгә өлгө күрһәткән. Һәм дә безне садака таратырга, мохтажларга, ятимдәргә ярдәм итәргә сакырган. Һәм без дә ошо пәйгамбәрбез саллаллаһу галейһи ва саллям башкарган изге гамәлдә башкарабыз. Әмма ниятебез Аллаһ ризалыгы өчен түгел. Садакатул җария булһын әле дип түгел. Ярдәм итәй мохтаж кешегә Аллаһ ризалыгы өчен дип түгел. Ни бары монда әле кешеләр бик күп ултыра. Һәм улар мине күрһендәр әле, ничек итеп минең шундай юмарт кеше булганымды, ничек итеп минең бай кеше булганымды. Менә шундайрак дөньяви максат менән кешеләрнең ризалыгы өчен, кешеләр риза булһын өчен, әгәр дә шундай ният менән садака тарата икән, Аллаһ Тәгалә бында эште кабул итмәй, чөнки уның нияте дөрес түгел. Менә бу кеше инде бөтә булган мусламаннар Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен бер каланан икенче калага күченгән вакытта, ул бер катынга өйләнәм дип шулай күченеп китеп бара. Шул ук эште башкара, әмма шул ук авырлыктар менән, шул ук вакытта әйтүебезсә, шул ук малды сарыф итеп, әмма кызганыска күрә уның нияте икенче. Шуңа күрә лә безнең иң мөһим әйберләребезнең береһе безнең күңелебездәге нияттәр. Һәм менә без инде ошо һәр вакыт нимәнеләр эшләһәк тә Аллаһ Тәгалә риза булһын дигән ният менән эшләргә тиешбез. Ураза булһынмы, намаз булһынмы, хаж булһынмы, башка гамәл булһынмы, хатта дөньяви эшләребез булһынмы, хәләл юсыгындагы. Әмма уларны без менә шул Аллаһ ризалыгы өчен эшләргә тиешбез. Шуңа күрә лә менә шул садака тураһында мисал келтергән вакытта халкыбызда әйтәләр бит инде, садаканы күрһәтмәй бер. Хатта безнең улы буын агай апайдарыбыз, атай әбиләребез әйтәйек, садаканы кулдарына менә юмарлап кына кешенең кулына алып килеп, я булмаса кесәһенә яшереп кенә бирүләре, хатта ниндәйдер мәҗлесләрдә садака тараткан вакытта ла дип әйтәйек инде. Менә ул ысында ла нигездә менә шуннан килә. Касандыр менә шундай тәрбия алган безнең улы апай агайдарыбыз тап шул фикер йөрөткәннәр. Димәк, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен хатта кешегә күрһәтүдән дә курыккандар. Яңлыш ният булып куймаһын, яңлыш эшебез булып куймаһын дип, эшебезне юкка сыгарып куймаyak дип, менә шундай ният менән уларның нияте Аллаһ ризалыгы өчен булганнар һәм шуңа күрә лә кулдарынан килгәнсә садака бирүдә башка кешеләрнең күзеннән яшердә булгандар. Шуңа күрә лә инде менә ниятебез ул тормышыбызда безнең бик зур роль уйный дип әйтәйек инде. Һәм икенчедән ошо урында әйтеп китәргә кирәк, әйтүебезсә, икенчедән ошо безнең ниятебез изге, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, әмма шулай ук эшләгән эшебез ул шәригатьтә хәләл булырга тиеш. Әгәр дә инде мәсәлән берәй исерек килеп инһә, кызганычка күрә шундай безнең осрактар була, берәй исерек иртән менән ишек шакый, бына агай, апай, кусты, һеңле һәм башкаһы кисә хуктырган инем, бүген башым авырта. Бер 100 сум гына акча бир инде, магазиндан барып баш төзәтәйем дигән килеп инһә, хәле мөшкел, шундай мохтаж, сәс башы тузып беткән. Әйтерһең дә пәйгамбәребезнең хадисендә килтерелгән мохтаж кешегә охшаган, сәстәре тузып беткән, хәле шундай бик мохтаж кешенеке. Әмма әгәр дә без шул кешегә изге ният менән дә, менә ошо кешегә ничектер ярдәм итәйем дигән ният менән дә без белә тора. Әгәр дә уның менә шу барып хәзер хәмер алып, хәмер эсерен бедага эшебезне башкарсак, ул дөрес булмай, мөхтәрәм җәмәгать. Белә турып, без әгәр дә әлбәттә башка юсыккан ярдәм итә алабыз, әмма ул конкрет рәвештә без беләбез икән, менә ул ошо хәрам эшләй икән, һәм шул хәрамгә акчаны изге ният менән шулай ук бирергә һич тә ярамай.
һис тә рөхсәт түгел. Шуңа күрә лә инде менә һәрбер эшебезне без ике күзлектән карайык, мөхтәрәм җәмәгать. Нимәлер эшләр булһагыз, башыгызда параллель рәвештә ике фикер үтһен. Был безнең динебездә тыелганмы, тыелмаганмы? Аллаға шөкер, әлеге вакытта төрле мәгълүмат саралары аша, гәзит журналдар аша, интернет, телевидение аша һәм башка төрле юлдар аша, саралар менән дип әйтәйек, без динебез тураһында әзме күпме мәгълүмат беләбез. Һәрбер авылдарыбызда Аллаһ Тәгаләгә шөкер мәсҗидләребез бар, хәзрәтләребез бар. Улар безгә шулай ук дин эшләре тураһында, дини мәсьәләләр тураһында аңлату эшләре алып бара. Шуңа күрә лә һәрберебезнең иң кәмендә булһа ла хәләл һәм харамда айыра торган белемебез бардыр дип уйлыйм. Әгәр дә инде ундай белем булмаганда, шулай ук мөрәҗәгать итәргә, телефон аша ла әлеге вакытта мөмкинлекләр бар. Китаптарыбыз, гәзит журналдарыбыз аша ла укып, менә ошо иң беренче шул эштә уйларга кирәк. Хәләлме ул, әллә хараммы? Харам икән, ул вакытта без ул эште шунда ук калдырырга тиешбез. Икенчеһе, әгәр дә хәләл икән, димәк рөхсәт ителгән икән, ул күзлектән инде без ана шул ниятебезне лә онытмаһак инде, мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки тап дөрес ният белән эшләнгән эштең ал иншааллах киләсәктә савабы булыр. Артабан инде бана ошо хадискә пайгамбарыбыз менән бергә күсенгән, әмма нияте икенче булган кеше тураһында Риза хәзрәт булай дип яза. Риваяттәргә күрә, бер әдәм Мәдинәгә һиҗрәт иткән бер катынды никах кылыр өчен мусулман булып Мәдинәгә һиҗрәт кылган ине. Буның һиҗрәттең асылы максаты Расулуллаһ хузурында тору түгел, ягъни пайгамбарыбыз белән бергә булу түгел, бәлки шул катынды үзенә алу ине. Ысынлап та без әйтеп киттек ул турала. Уның нияте шул катынга өйләнү ине. Расулуллаһ, ягъни пайгамбарыбыз буның ниятен белгәндән һуң мәзкур хадис шәрифте һөйләмештер. Ягъни бу ошо безнең мәнтелгә алган хадисте һөйләгәндер. Хадистә Мәдинәгә һиҗрәт итү кебек хас бер гамәл зикр ителһә, димәк бунда максат булып һәрбер гамәл нияткә карап йөрүде белдерәләр. Ягъни бунда инде ошо пайгамбарыбызның Мәдинәгә һиҗрәт итү дигән ул мисал өчен генә. Ягъни тормышыбызда ул бер әйтүебезсә һәрбер гамәлебезгә кагыла. Бунда пайгамбарыбыз ошо вакыйга нигезендә безгә мисал килтергән ине. Димәк, һәрбер эштә безнең ниятебез дөрес булһа ине. Шуңа күрә лә артабан Риза хәзрәт ошо үзенең китабында, Җавамигъул Шарх китабында ният турында һөйләп китә. Нимә ул ният һәм ничек уны әйтергә һәм башкалары. Без дә ошо Ризаетдин Фәхретдиновтың китабына ярашлы дәвам итәбез һөйләшүебездә һәм артабан менә нимә дип яза һуң ул. Ошуга күрә гыйбадат вакыттарында тел менән һөйләү һәм укуның мәгънәһе булмас ди. Ягъни Ризаетдин Фәхретдинов әйтә, мутлак рәвештә ниятте тел менән әйтмәйбез ди. Чөнки ният без беләбез, ул һәр вакыт телдә түгел. Ул нәмәләр ният түгел, нияттың урыны күңелдер ди. Менә игътибар итегез, мөхтәрәм җәмәгать, нияттың ул урыны ул күңелдер. Кешенең менә күңелендә булган ният иң мөһиме шул. Тел менән без әйтүебезсә, тел менән кеше бик күп һүз һөйләй ала. Тегенеһен дә һөйләй, буныһын да һөйләй, яңшып та китү ихтимал һәм башкалары. Яңшау дигәндә Ризаетдин Фәхретдинов менә булай ди. Мәсәлән, күңеле менән икенде намазын укырга ният иткән хәлдә лә, теле менән акшам намазы ниятен укыһа, һис бер нимә укымай тик торһа ла, бер дә зарар булмас. Шуңа күрә лә кеше нияте менән икенде вакыты йетте. Ул яхшы белеп тора, хәзер 4 рәкәгать икенде намаз укырга дип тәһарәтен алды, басты, теле менән яңлыш акшамга дип әйтте лә, намазын укып куйды. Әмма ниятендә, уның күңелендә, уның икенде намазы тураһында һүз ине. Әмма яңлыш тел шундай әйбер, еш кына яңлышып та китә. Һәр вакыт һөйләй. Шуңа күрә лә Фәхретдинов безнең галимыбыз бұл осрақта һис тә бер зарар булмас дип әйтә. Шулай ук намазга керешкән вакытта Расулуллаһ ва сахабаларның кәрәк кысқырып ва кәрәк яшерен рәвештә тел менән ният укудары тураһында әйтә һәм булай әйтә. Шуның өчен балаларга күңел менән ният итүне өйрәтергә тиешбез. Һәм тел менән укуга гына гадәтләнеп, күңелдән гафләт, ягъни игътибарһызлык булмаһын инде. Менә бында без әйтәбез инде, Риза кадый ул педагог кеше, ул укытучы, мөгаллим кеше, шуңа күрә лә һәр вакыт балаларга, уларда тәрбия мәсьәләһендә лә ошонда үз фикерләрен язып китә. Һәм шуңа күрә лә ниятка килгән вакытта, менә иң беренче без нияттың үз балаларыбызга, яшь буынга нимә икән аңлаткандан һуң, шулай ук уның иң беренче
оның сығанағы, оның негеҙе күңелдәребеҙҙә булыуы тураһында ла бәян итеп китһә генә. Сөнки тел менән әйтеүебеҙсә беҙ төрлө фекерҙәр һәм фекерҙәр әйтеүебеҙ ҙә ихтимал. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Артабан Ризаетдин Фәхретдинов үҙенең икенсе хадис итеп ошо үҙенең хеҙмәтендә түбәндәге хадисты алған. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва сәлләмнең һүҙҙәре «Аятул мунафиқи сәләс»тай. Я булмаһа, мунафиҡ кешенең, ике йөҙлө кешенең өс күрһәткесе бар. Өс күрһәткесе бар ти. Беренсеһе «Иҙа хаддәҫә кәҙәбә». Беренсе ул һөйләгән ваҡытта алдай. Һөйләгәндә алдай. Икенсе «Иҙа вағада ахләфә». Икенсе инде вағада иткән ваҡытта ул үҙенең вағадаһында тормай. Һәм өсөнсө күрһәткесе, яғни уға хас булған әйбер, әгәр дә уға ниндәйҙер аманатты тапшыралар икән һаҡларға, ул ошо аманатты тотмай. Тимәк, менә ошо Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва сәлләм үҙенең хадис шәрифендә мунафиҡ кешенең өс күрһәткесе бар ти. Һәм әйтеп китергә кәрәк, бында Ризаетдин Фәхретдинов үҙенең ошо хадистәргә шәрхендә, аңлатмаһында түбәндәген әйтеп китә. Беҙ беләбеҙ, тимәк, мунафиҡ кеше, уның турала беҙҙең төрлө хадистәр бар, яғни 200 кеше. 200 кеше ул үҙе менә шулай булып, әммә күңелендә тип әйтәйек, ул бөтөнләй башҡа кеше булыуы тураһында һүҙ бара. Һәм ысынлап та мунафиҡтарға ҡарата төрлө ҡаты язалар булыуы тураһында Ҡөрьәндә лә, шул иҫәптән хадис шәрифтәрҙә лә телгә алына. Тимәк, ошо өс күрһәткес, әгәр ҙә ул һөйләй икән, һөйләгән ваҡытында алдай, вәғәҙә итә икән, вәғәҙәһен ул үтәмәй, һәм дә шулай уҡ уға тапшырылған аманатҡа ул тоғро ҡалмай. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов шунда уҡ ул иҫкәртеп китә бер әйбергә. Бына Пайғамбарыбыҙҙың ошо әйткән һүҙҙәренән сығып, беҙ берәй кеше лә ошо өс күренеште күреп, беҙ уға мунафиҡ тигән исем тағырға тейеш түгелбеҙ. Беҙ беләбеҙ, ислам динендә был мәсьәлә бик ҡурҡыныс мәсьәлә. Тимәк, кемгәлер кафир булһын, я булмаһа мунафиҡ булһын тип кешегә ҡарата әйтеү һүҙҙәре ул бик ҡурҡыныс һүҙҙәр. Шуға күрә лә бындай һүҙҙәрҙән беҙ бик һаҡ булырға тейешбеҙ. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов мына ошо мәсьәләгә бик ныҡ иғтибар итеп, түбәндәген әйтеп китә. Тимәк, ләкин ошо өс ғәләмәт табылған кешеләрҙең мунафиҡ булыулары булыулары тураһында бер ҙә өҙөп хөкөм итергә ярамай ти. Ысынлап та, был хадисте Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва сәлләм менә ниндәйҙер кешеләрҙе эҙләргә, мунафиҡтарҙы билдәләү критерий булараҡ бәлкем әйтмәгәндер ҙә. Һәм хәйер, беҙгә ул турала шундай критерий булараҡ ҡулланырға кәрәк түгелдер. Асылда беҙ иң беренсе үҙебеҙ тураһында уйларға тейешбеҙ. Башҡа кешеләр тураһында хөкөм итер алдынан беҙ үҙебеҙ тураһында фекер йөрөтөргә тейешбеҙ. Һәм Риза Ҡазый нимәк әйтеп әйтә инде бының турала? Сөнки бер нәмәнең ғәләмәте табылыуҙан үҙе табылыу һәр ваҡытта ла ләзем булмай. Хәдистән маҡсут һәм ошо өс төрлө нәмәнән һаҡланыу хаҡында бәндәләргә нәсихәт ҡылыналыр ти. Ысынлап та, был осраҡта, был хадисте беҙ иң беренсе кимәлдә үҙебеҙгә нәсихәт итеп ҡабул итергә тейешбеҙ. Һәр бер мосолман үҙенә ҡарата ҡабул итергә тейеш. Ә ул шунда уҡ ошо хадисте уҡыған ваҡытта теге танышын, теге өсөнсө танышын, дүртенсе кешене, бишенсе кешене иҫкә төшөрөп, унда бит ошондай мунафиҡ ғәләмәттәре бар тип уйларға, уны нимәлер ғәйепләргә тейеш түгел. Ә иң беренсе ул үҙебеҙгә ҡарата, һәр бер мосолман өсөн ҡарата булған нәсихәт хадистер был. Һәм иң беренсе һүҙгә килгән ваҡытта, әгәр дә мосолман кеше һөйләгәндә алдай тиһәк, ысынлап та беҙ беләбеҙ, алдау ислам динендә я булмаһа дөрөҫ булмаған әйберҙе уйлап сығарып, я булмаһа уны дөрөҫ дип факттарға тура килмәгән әйберҙе һөйләү ислам динендә, шәриғәтебеҙҙә ул ысынлап та тыйылған. Һәм был турала Пайғамбарыбыҙҙың йәнә лә бер хадисе бар. Уны шулай уҡ Риза Ҡазый үҙенең хеҙмәтендә килтереп китә. Сафуан ибн Сәлим исемле сахабанан түбәндәге хадис риуаят ителәләр. Рәсулланан, яғни Пайғамбарыбыҙҙан мөмин кеше джәбән булырмы тип һораныҡ ти. Джәбән ғәрәп телендә ул ҡурҡаҡ. Я булмаһа, мосолман кеше ҡурҡаҡ булырмы тип һораныҡ ти. Һәм Рәсулулла, Пайғамбарыбыҙ, була дип яуап бирҙе. Хадистә, әлбиттә, нағым тигән формала килә, яңылышмаһам. Тимәк, ул була ла. Мосолман ҡурҡаҡ була ла. Артабан дауам итә, мөмин кеше, я булмаһа, Аллаһ Тәғәлә ышанған кеше, мосолман кеше харам була аламы? Тимәк, мал мөлкәткә, аҡсаға, Пайғамбарыбыҙ әйтә, булыр, була ла. Мосолман кеше
Аллаһ Тәала ышанган кеше харамда булуы ихтимал. Мутлак ул була дигән мәгънәлә түгел, булуы ихтимал. Ягъни ул диндән сыгып китмәй. Димәк, ул мусулман да шул ук вакытта харамда булуы ихтимал. Артабан Пәйгамбәребездән һорайдар: мусулман кеше, мөмин кеше ялган һөйләрме? Һәм Пәйгамбәребез моны ошо вакытта әйткәндә юк дип җавап биргән. Ошо вакытта ул ла, кала ла дигән хадистә килә, ягъни ул әйтте юк. Һәм ысынлап та без күрүебезсә, кайсы бер яхшы булмаган сифаттар да бар. Кеше мәсәлән шулай ук бай булып та харам булуы ихтимал, я булма әйтүебезсә, үзенең физик яктан көчле булып та, әмма куркак булуы да ихтимал. Әмма без уларда ысынлап та барыһында ниндәйдер кимәлдә, ниндәйдер кәмселек, насар кылык буларак карайбыз. Әмма ялган һөйләү менән улар бер рәттә тормай, мөхтәрәм җәмәгать. Ялган һөйләүдең гынаһы, уның язаһы искитмәле зур, һәм шуңа күрә лә bundan без һакланырга тиешбез. Һәм шуңа күрә лә инде һәр вакыт без әгәр дә инде үзебезнең Пәйгамбәребезнең тормышын алып караһак, уга тиклем Пәйгамбәрләребезнең тормышын алып караһак, улар һәр вакыт ошо ялган һөйләүдән курккандар, бер касан да улар ялган һөйләмәгәннәр һәм бер касан да алдашмагандар. Шуңа күрә лә без тормышыбызда ялган ничек кенә ул дөрес булһа ла дип әйтәйек, ничек кенә ул авыр булһа ла, без бер касан да ялган һүзне һөйләргә тиеш түгелбез, алдарга тиеш түгелбез. Шуңа күрә лә менә алдауга килгән вакытта, менә шул без борынгы Пәйгамбәрләр тарихын алып китһәк тә, мәсәлән, Шугайб пәйгамбәрне алып караһак та, уның халкын Аллаһ Тәала юкка сыгарган һәм уның халкының шулай ук кылган гынаһтарының береһе базарда кешеләргә алдап һату, я булмаһа үлсәп җиткермәү. Менә шундай әйберләр улар барыһы ла ялганлыкка инә. Әйтеп үтүебезсә, ул дөрес булмаган әйберде дөрес дип җиткерү, әгәр дә кеше бер килограмм хатусынан нимәлер хатып алырга теләй икән, хатусы уга уны әҙерәк итеп биреп, 1 кило түгел, әммә 1 кило хакына аҡса алһа, менә шул да ялганга инә. Димәк, ул һөйләгән вакытта ла гомумән ялган ул безнең дөйөм ҙуррак күрһәткес. Һәм шуңа күрә лә инде без беләбез, Пәйгамбәребез ниндәй генә ауыр осраҡтар булһа ла, без ҡайбер саҡта ниндәйҙер мәсьәләнән ҡотолоу өсөн, үҙебеҙгә хәйерлерәк булһын өсөн, барыһына ла хәйерлерәк булһын өсөн ҡабат ҡайһы ваҡытта ялған һөйләйбеҙ. Әммә ысынында ул дөрөҫ түгел. Без беләбеҙ, ысынлап та тормошта, Пәйғәмбәрҙәр тормошонда ла шундай моменттар булған, нисектер икенсерәк әйтергә, ниндәйҙер хәйлә булған. Әммә был осраҡта уны без хәйлә тип атарбыҙ. Хәйлә ул ысынлап та ул икенсерәк әйбер. Хәйлә ул алдау түгел. Хәйлә ул ниндәйҙер урындан дөрөҫ юлдар менән алдамайынса сығыу юлы. Шуға күрә лә менә без беләбеҙ, Пәйғәмбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Бәҙер һуғышында булһа кәрәк, бына унан кешеләр һораған бит инде, һеҙ ҡайҙан дип һорағандар, ниндәй ҡәбиләнән тигән мәғәнәлә. Һәм Пәйғәмбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул ваҡытта инде әйткән, беҙ һыуҙан тигән. Һыу тигәне быны ысынлап та ул уйлаған инде теге кеше, был шулай ҡәбилә микән? Был нимә икән дип уйлап ултырып ҡалған. Әммә Пәйғәмбәрбез һыуҙан тигәне ысынлап та Аллаһ Тәғәлә Ҡур'ан Кәримдә әйтә, беҙ һеҙҙе бер тамсынан яраттыҡ тибеҙ. Һәр бер кеше үҙенең хәл торошон ҡараһын, иң башта ул ниндәй кимәлдә булған, ниндәй хәлдә булған, ул тамсы кимәлендә булған. Аҙаҡтан уны ҡуйыртылған ҡанға әйләндерҙек. Аллаһ Тәғәләнең Пәйғәмбәренең хәдистәрендә, Ҡур'анда ла әйтелгәнсә, шунан һуң инде артабан уны ит киҫәген әйләндерҙек. Шунан һуң фәрештәләр ебәреп йән өрҙөрҙөк. Һәм шунан һуң ғына кеше был донъяға сабый бала булып тыуа. Уның ысынлап та тәүге хәлен ҡарайыҡ барыбыҙҙа. Барыбыҙға ла билдәле ул һыу тамсы нигеҙендә булған. Һәм шуға күрә лә инде менә Пәйғәмбәребеҙҙең ошолай итеп ҡайһы бер саҡта, менә был осраҡта Пәйғәмбәребеҙ әлбиттә бер нисек тә башҡаса уның дөрөҫлөктө әйтә алмаған. Сөнки бында һуғыш мәле, яу мәле, алыш мәле барған. Шуға күрә лә ул үҙенең ҡәбиләһен, үҙенең кем булыуын әйтергә ярамаған уға, әйтә алмаған. Әммә бер ҙә алдамаған. Шулай бит, башҡа ниндәйҙер бер ҡәбиләнең исемен, я булмаһа башҡа бер ҙә әйтмәгән, атап на шул хәйлә юлы менән дип әйтәйек инде булһа ла, әммә ул дөрөҫлөктө әйткән. Шуға күрә лә беҙ дә ана шул дөрөҫлөктө һәр ваҡыт әйтергә тейешбеҙ, бер ҡасан да ялған һөйләргә, алдарга ярамай. Сөнки менә беҙ әйтеүебеҙсә, ул мунафиҡтың иң беренсе күрһәткесе, иң беренсе сифаты. Артабан шулай уҡ беҙ әйттек инде, иҙа вағада әхләфә. Әгәр дә инде ул вағада әйтә икән, әммә уны үтәмәй. Шуға күрә лә беҙ әйтәбеҙ инде, вағада ул мотлаҡ эшләнгән әйберҙәрҙең береһе. Әгәр дә беҙ вағада бирәбеҙ икән, беҙ аны үтәргә тейешбеҙ. Һәр ваҡыт үтәргә тейешбеҙ. Шуға күрә лә
әгәр дә вәгъдәне ниндәй сәбәптәр менән үтә албайбыз икән, буның буенча шәриғатта шулай ук кайһы бер мәсьәләләр бар, уларга игътибарлы карарга кирәк. Димәк, нисек итеп, менә бу осракта уның өчен каза кылырга дип әйтәйген, ошо вәгъдәбезне әгәр дә сәбәптәр булып та, гозурдар булып та үтә алмаһак, уның осракта уның өчен нимә без эшләргә тиешбез, ниндәй гыйбадәтләр кылырга тиешбез, уныһы бездә бар. Шуңа күрә лә инде вәгъдә ул шулай ук мөһим әйберләрнең бире. Һәм өченчедән әйтә инде, аманат турында без һөйләштек. Аманат ул безнең кемдер икенче берәй кешегә ышанып тапшырган әйбере. Һәм инде без шулай ук телгә алып киткәнлек беренче хадисте караган вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккә калаһыннан Мәдинәгә күченә. Һәм менә ошо күченгән вакытта без әйтүебезчә ул яшерен кимәлдә күченә. Ни өчен? Чөнки бында төрле сәбәпләр була. Һәм ул төндә туган Мәккә калаһын калдырып Мәдинәгә күчеп китә. Һәм менә ошо вакытта дип әйтәйген, таң итеп килгән вакытта ул күченә һәм күченүе тураһында беркемгә лә хәбәр итмәй. Әгәр дә хәбәр итеп бөтә Мәккә калаһы Пәйгамбәрнең күченүен белһә, унан Мәккә калаһынан сыгармаҫтар ине. Чөнки без беләбез, Мәккә калаһынан уны сыгарга теләмәгәннәр. Ни өчен? Чөнки шул ук мөшриктәр дә яхшы аңлагандар. Әгәр дә Мөхәммәд Пәйгамбәр Мәккә калаһын ташлап икенче бер ергә сыгып китһә, ул унда һич шикһеҙ ярдәм табасаҡ. Олар бана барыбер күңел төбендә улар аңлагандар. Ул Мөхәммәд Пәйгамбәрҙең буш һүҙ һөйләмәгәнен, уның Аллаһ Тәгаләнең төшкән вахиҙә еткереүен һәм шуға күрә лә ҡурҡҡандар. Әгәр дә ул беҙҙән сығып китһә, икенсе берәй урында уны ҡабул итһәләр, ул улар араһында абруйлы булып китһә һәм ҡабаттан уның артынан халыҡ эйәрһә, менә улар шунан ҡурҡҡандар. Шуға күрә лә улар Мөхәммәд Пәйгамбәрҙе артынан үҙҙәре лә эйәрмәгәндәр, күп мөшриктәр. Һәм дә шулай уны ҡайҙалыр сығарыуҙан да ҡурҡҡандар. Ниндәйҙер күңел төбөндә улар ошо барыһын да аңлаған кешеләр булғандар. Һәм инде шуға күрә лә Пәйғәмбәребеҙ был турала беркемгә лә өндәшмәгән. Әммә Мәккә ҡалаһынан Мәдинәгә күсеп китер алдынан ҡайһы бер кешеләрҙең уға алып килеп ҡалдырған аманаттары булған. Һәм шуға күрә лә ул үҙенең урынына үҙенең кейәүе булған, һәм дә шулай яҡын туғаны булған Ғали ибн Абу Талибты ҡалдыра. Ни өсөн? Ошо булған аманаттарҙы кешеләргә, хужаларына ҡайтарып бирер өсөн. Менә уны үлтерергә тип мөшриктәр кешеләр ебәргәндәр. Уны өйөн уратып, мөшриктәр ҡылыстарын сығарып, ҡынынан сығарып, көтөп торалар Мөхәммәд Пәйғәмбәрҙе үлтерергә. Ә был ваҡытта Мөхәммәд Пәйғәмбәр үҙенең аманаттарын менә шул уҡ мөшрик кешеләренә, шул уҡ кешеләр тураһында һүҙ бара, ҡайтарыу мәсьәләһен уйлай. Менә шуға күрә лә Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямдың күркәм өлгөһөндә, гүзәл өлгөлә беҙ күрәбеҙ, нисек итеп, әгәр дә аманат ул ислам динендә шулай уҡ бик мөһим әйберҙәрҙең береһе. Әгәр дә аманат тапшырылған икән кемгәлер әйбер, уны һис шикһеҙ ошо аманатҡа ҡарата ул тоғро булырға тейеш. Һәм Пәйғәмбәребеҙ ул хатта мөшрик кешеме, ул булһын уның дошманымы, ҡынынан ҡылысын сығарып Пәйғәмбәребеҙҙе үлтерергәдер булған кешеме, әммә Пәйғәмбәребеҙ аманатын уға тапшырған. Һәм шуға күрә лә беҙ ҙә ошо аманат тигән әйбергә тоғро ҡалһаҡ ине, мөхтәрәм йәмәғәт.